Legislative Commission. Mie soai me mwekid kesempwal ehu wiawiher nan wehin Wos, mehlel Kansas City. I men patkihong iengei souleng en Sapwellime, Mahn oh Emmaus Rahnwet. Mie ohl emen me adaneki Bill Ray Harris. Ohl menet mahkier sounpar 15, oh kin kohkohsang nan Kansas City. Dene ohl menet, ah mour e kin kohkohseli pohn ahl kan, oh kin pekipeki seli sawas. Rahn koaros I kin duwehn ohl et ah pwukat kaudok, ei mwomwen ah mour. Mehn wai kan kin kahdaneki aramas, soangen aramas menet, irail kan me homeless. Dene nan February en pahr et, ohl menet kin dohng ah wie mwomwohd nan wasa me kin kalap mwomwohd ie, oh pekipek seli sawas. Mie lih emen me kin pil iang sewesewese ohl. Ni ansou me liho pilada wasa me ohlo patpato ie, e rikadahsang luhwen mwohni de change, de sent mwaramwar sang ni luhwen ah netinet en rahno, ih kihdier nan en ohlo ahpw sindahro. Dene ni en liho patohsang wasao, sohte mehkot me liho ese me wiadahr me sapahl. Dene ansou me ohlo tehk nah dohpen sawas kan me kin kohdiong, e diarada me mie ring ieu me mi nanpwungen sent mwaramwar kan me lih esehdier nan ah dahro. Dene ansouohte ohlo pwaralahng, patohlahng wasa me kin tehk ia pweinen kisin dipwisou kesempwal kan me aramas kin pwuksang aramas de kin pil diar wasa kan. Dene en ohlo e patohla wasao, ohl me mi nan wasahn kasawih kisin dipwisou ko patohwanohng ohl me kin pekipek sawaso dene, ringo, ma pahn netikihla, pahn mihmi ni tala 400 me aramas pahn pwainda. Nin doken en ohlo wehwehkihda duwen pweinen ringo, pein ih kasalehiong, e koasoanehdiong, e pahn kapwurelahng ringo rehn lih me sawaskihong. Nin doken en ohlo kapwurehla ringo, lih me tungoalenki ringo, e inenen kapingki, oh e sohte patohwan me ah tungoal ring en inoun kapwopwoud ieu me ah pwoud patohwan ansou me wia inoun pwopwoudo, ih me e pil iang kesehdier nan dahro. Dene ni ansou me ohlo kapwurelahng ringo rehn liho, liho padahkihong ah pwoud ni duwen mwekid kesempwal me ohl semwehmwe wiawiong. Ni duwen mwekid kesempwal me sansal, dene ohl me pwoudki liho, pwehki ah inou kesempwalki mwekid me ohlo wia, e padahkihong liho me rahn koaros ong ohlo, oh inoukihong me ohlo e pahn inowen perienkiong, inowen perieniong erein ara pahn kokousang. Oh re pil koasoanehdi me re pahn wia ara kasapahl kalahngan ong ohlo pwehki mwekid kesempwal me ohlo wiahiong. Irail eri koasoanehdi me re pahn wiahda de tapiada mwomwen foundation ohlo, ni tala 100. Nin doadoahk irail koasoanehdi dahme re pahn wia oh tapiada, ohlo medewehda me pahn kihong pohn internet me mwekido en inou kesempwal, kisingei kan me pahn rong de wadek duwen koasoi de mwekid kesempwal o, pahn emen sawas, emen sawas. Imwilahn doadoahko, dene pwopwoudo rikada uwen mwohni mihmi ni lopw duwenen. A kitail pahn koasoiong wai, E pahn 190,000 me ren peki. Maing ko, uwen mwohni wo pwopwoudo. Pwekpwekdahte uwen mwohni o kolahng ohl me semwehmwe. De ohl me kin wie pwekpweksang sawas. Ansou me ohlo koledi mwohni o, dene e pwainkihdahr imwe ihmw, pwainkihdahr koaros dohsa kapw, oh pil mie pein ah tungoal lawyer pwe en kak apwahpwalih pai kan me pwopwoudo patohwan mie. Maing ko, rahnwet, ihs nan kumwail souleng en mwomwohdiso siluh me pahn kak wia mwekid, kesongen mwekid kesempwal me ohlo wiahiong? Pwehn patehng sakaradahn koakoahn me tiengki mwohi, pahn pil patehng oh tiengki ahi keipweni wahu ong sounpatail Koht. Mehlel wauneki sapwellime keidi, lapalap koaros nan mwomwohdiso siluh, oh kitail koarusie me patehng kaudokiong rahnwet. Maing, ketin kupwure ie, I pahn patohiong nan ahi tungoal sawas nan ansou. Atail wasahn kaweid en ansou kiset mahsanih, en wiahla aramas kapw oh kolokol mouret. Wiewia iei mehkot me pid anahn de inen me kahrehiong kitail aramas kin mwekidki. Wiewia iei mehn sosohn kitail ong atail pwukoa kan ong mouren souleng. Ma sekene mwohn ahmw pahn mehla, ke pahn kak pwurala mwurin oh tehk kangoange kan me ke pahn kak itarki de kapingki ong omw mouren mahs. Nan Seremaia irelaud 29, iretikitik 12, kaweidkin kitail, Ngehi me mwahngih koasoandi kan ong kumwail, koasoandi en kapai kumwailda, ahpw kaidehn en kapwalih kumwail. Koasoandi kan en ansou pwopwoudo kan me kumwail kasikasik. Nan Episos irelaud 2, iretikitik 10 mahsanih, Koht me ketin wiahkitailda, e ketin kapikada kitail en kin wia mwahu. Iet met me kupwurehiong kitail sang ni tapi. Kitail pwilipwildahlong nan atail mour wet, pwehki mie kahrepe. Dahme pahn katiasang kitail en alehdi mour wet? Ma aramas emen pahn weweidki mour pwung, pahn kupwuren Kauno, sohte okot me e pahn kak katokehdihsang sang ih ong sapwellimen Kauno inou ong kahrepen mour wet. Mie soangen aramas silimen mie. Irail kan men kilang, de irail kan me kin wia mehkan me pahn doh. Irail kan, de keriau, irail kan me kin kilang mehkan me pahn kin wiawi. Oh kesiluh, irail kan me kin peidengki dahme wiawiher. Ahpw kapwurehng me siluh ong kitail, irail kan me kin wiahda mehkan me pahn wiawi. Oh irail kan me kin kilang mehkan me pahn wiawi. Oh kesiluh, irail kan me kin peidengki dahme me wiawi.